Bible ivet teng ahile, chonset hi ipi ham, itobang ho chu chonset kiti ham ti hi mun tampi a hilchetna kimun ahi. Hiche toh lhon chun mihemte mitvet in jong chonset hi itobang hi a, chonphat hi itobang ham ti hi mihemten ama lungcham a kona agel lhahna thil tampi imu thei u ahi. Mi kimkhat gel chun chonset akiti teng ahile, jukham sava, mi toh kina, mi thilgu, ahilou ahile boina sem jing kei ho, tolthat ho bou chu chonset bol, ahilou ahile Pathen lunghanna a, Pathen douna a natong ham tin agel uvin ahi. Hiche ho jong chu adihna ana um in ahi. Hinlah hiche ho jouse kalval a, leiset mihemten nitina gaosap ichanpiu, leiset mihemten ivangsetpiu, chonsetna jong igel lou ahivanga ikithang-atpi mama jeng u, mihem a dinga gaosap ana lhung jing, mihem a dinga sapset kipatna chonset khat ana um in ahi. Hiche chu ipi ham ti ahile, Pathen jaolouva mihem kisonna, Pathen songlouva ama le ama kisong, Pathen a kona kiheimang kiti hi chonsetna lah a kichat um pen gaosap channa ahi ti hi tunin amasapen in itahlang nom uvin ahi. Jeremiah bung 17 chang 5 chun hitin asei in ahi. Pakaiyin hitin asei e, mihem a kisong mihem, tahsa a abanjang kisemdoh pa, Pakai a kona alungthim kiheimang pa chu gaosap chang hen. Chujongle Sam 20 chang 7 chun hitin asei in ahi. Mi abang bangin kangtalai ho, sakolte pouvin kisonna anei un. Keiho vang Pakai i Pathen u mina kisong kahiuve. Hilai muna ivet thei u chu ipi ham ti ahile, mihem kimkhat hin amelhoina akisonpin, amelhoi lou ho amusen. Mihem kimkhat hin athaneina, ahatna akisonpin, ama sanga thalhomte, ama sanga thanemte, ama sanga hatloute musetna, kiletsahna, hoithona anei uvin ahi. Mihem kimkhat chun ahaosatna, sum le pai, nei le gou ho kiletsahna anei in, ama sanga vaicha jo, ama sanga tahlalte chunga hoitho tah in hinkho amangin thu asei jiuvin ahi. Mihem kimkhat ma chun aminthanna ho, aloupina ho, aboltheina chu kiletsahpi mama in, hiche ho chu kisonnan anei in, aminse ho, atahlalte, alhinglalte, abukim loute musetna anei kit uvin ahi. Leiset chunga avaicha hung pengpa jong chu vaichat ding thanom ahipon, aminsepa jong chu minset ding thanom a hung peng ahipon, mitcho elbaina kong chatmo pa, lhasampa jong chu apendoh le hinkho manna chun kipah ahi dehpon ahi. Tuni khoa meithai chaga a hinkho mangpa jong chu hitobang hung lhung ding khu ama jong kinem a, hitobang khu gelphah jong ana neilou ahi. Chujongle tuni in melhoi in lang, tuni in hat in lang, tuni in bolthei in lang, tuni in minthang in lang, tuni in sum le pai sana dangka tampi nei jeng jongle chun, hetman lou kal a nang jeng jong chaga naso thei, meithai naso thei, khutdo naso thei, tibukim lou naso thei. Jan khat kah, mitphet kah louva nang dinmun jong kikhel jeng thei ahi ti igeldoh diuvin ikideisah uvin ahi. Sam 20 chang 7 na chun ipi asei em ti ahile, mi abang bang akangtalai ho, sakolte pouvin kisonna anei un. Keiho vang Pakai min, Pakai i Pathen u mina kisong kahiuve, atin ahi. Tuni in nakisonna chu ipi ham? Nathaneina jeh a kisong nahi ham? Him le thal a kisong nahi ham? Sum le pai a kisong nahi ham? Mi tampi nahin backup ding, milen, milal, miloupi toh kihen nahi jeh a kisong nahi ham? Ahilou a le thahatna, minthanna, thuneina, thil tampi nanga kona vetsah theina nei jeh a chu kisong nahi ham? Hitobang ho dinmun a chu kisong a, kiletsah a, hoitho nahi khah le nanga dinga kichat um pen tah ahi. Ajeh chu ipi ham tile, Pakai Pathen in Jeremiah themgao koma chun hitin aseiyin, mihem a kisong mihem, tahsa a abanjang kisemdoh pa, Pakai a kona alungthim kiheimang pa chu gaosap chang hen, atin ahi. Koi hijongle, kamelhoina hi Pathen a kon ahin, kahaosatna jong hi Pathen thilpeh ahin, thaneina kanei jong hi Pathen a kon ahin, tibukim a kahung pen jong hi Pathen a kon ahin, sum le pai sana dangka, sum le sel kanei ho, government na katoh thei ho, ahilou ahile, natohna hoitah tah kamu jong hi Pathen a kon ahin, Pathen dei banga kamanchah ding ahi ti geldoh theilou ho jouse hi gaosap achang tei jiuvin ahi. Hiche hi leiset chunga dinga natna kisei, kichatna, chonsetna tampi sanga hitobang Pathen a kona kiheimanga, eima hina a kisun kha ding hi, mihem a dinga kichat um pen chonset gaosap kipatna ahi ti chu Bible a kimun ahi. Leng David jong hi ivet teng ahile, kelngoi ching meimei ahin, ama ana kisunna chu thil dang ana hipon, Pathen a kisung jing ana hin ahi. Hiche Pathen a akisunna chun, Philistine mipa, galhatpa, chemjam hin kipoh a, ompho dimset toh kitom a, galvon a kitom chah kheh pa, athaneina, alitna le aloupina kisunga, mipi ho, Pathen mite challenge hin bolpa Goliath masanga chun ana dingin ahi. Hiche Philistine mipan akisunpi chu ipi ham? Alitna, midang sanga len ahina, athaneina, a-ompho ho, agalmanchah ho kisunna ana nei ahi. Hinlah, Leng David vang chu, leng ahi masang ahin, kelngoi ching meimei hijing jongle, hingjing Pathen, Israel Pathen mina hiche gal hi kasat ding ahi tin, Pathen songpumin gal ana sat in, hiche talhon chun Pathen in ana kijumsosah pon ahi. Tuni in Pathen songpuma gal nasatna hile, nang jong Leng David in kelngoi dinmun, kelngoi ching dinmun hina kona gal asatna leng chan gei alhun banga chu tuni khu hin mi musit pen jong nahi maithei, mi nemnung pen jong nahi maithei, ahilouva hile mi musitna, thalhahsamna, vaichatna jeh a, minsetna jeh a, thil neocha cha kigel neo a, lunglha tah a hinkho mang jong nahi maithei ahi. Amavang, Leng David banga Pathen nasuna gal nasatna le, nang jong kelngoi chinga kona leng dinmun chan, leng chan gahi hi jongle chun, na dinmun tuni khu a mun noinung pen a kona mi hetthei khat Pathen in adopsang khat nahi thei ahi, ti hi Leng David hinkho a konin aseidoh nom uvin ahi. Mi kimkhat hi, hilai Bible chang in asei bang chun, sakolte pouvin akisong uve, ati banga chu, kangtalai hon akisong e ati banga chu, kimkhat hi amelhoina akiletsah pin, houthei jong hipon, kimkhat chu ahouna akiletsah pin, akoma che ding jong kiphatlam umin, kimkhat chu athaneina ahatna akiletsah pin, akoma gache ding jong kison lallal umin. Hitobang chun kimkhat thunei vaibolte chu a-in a gache a, a-gate sunga galut ding jong kiphatlam um tahtah mi aumin ahi. Hiche hi leiset chunga dinga kichat um pen, gaosapna pipen chu ahi. Tuni in, len in nang, lal in nang bol thei jongle chun, Pathen alunglhai louva ahile, jing nikho tengle meithai in kiso thei ahi. Pathen alunglhai louva ahile, na in jong hung kan tin, leiset lengpi kihot in tin lah lou naso thei ahi. Tuni khoa nadin bang banga chu nathi tokah a natu nacha khanga ding jeng ding nahipon ahi. Pathen nasuhmil a, Pathen loupina nageldoh lou kha a, Pathen a kona nakihei mang kha ahile, van le leiset hin sempa a kona phattheina kachan ahi, lolhinna kachan ahi, damna kachan ahi, insung kima um kahi ti nageldoh lou ahile, tuni khoa namusit pen, tuni khoa nataitom, tuni khoa nanuisat jing ho, tuni khoa toltoh nachotpha ho dinmun tobanga chu khonung tengle min jong nangma nahin chotpha thei ahi. Nangma phat sungin, nangma khang sungin nomsa jongle chun, natu nacha khanga nakiletsahna pa chun gaosapna chunga na ahin toh thei kit ahi. Hijeh chun nakisunna chu Pakai hihen lang. Hijeh chun nakinepna chu Pakai hijing hen lang. Mihemte in kisunna, kiletsahna, hoithona tampi nei jing jongle, nang vang Pakai jenga kisungin. Nangma nakinepna le nakingaina, phat tina nakisunna chu Pathen bou hihen. Vannoi leiset gamtin aboitan, Covid jeh in, alunglha jong, akigelse jong, alungneo jong, boina tampin eihen den tauvin ahi. Hiche dinmuna hi Pathen nabel louva, Pathen a nakingai louva, Pathen kom nabel louva ahile, nang dinmun chu Pathen songlal a kigelneona, lungneona, lunglhahsamna hintin, ahilouva hijongle kiletsahna, hoithona, nopchonna hinkho namana gaosapna chan thei ahi. Hijeh chun tuni nikho phat tah hin Pakai kom bel u hitin, ama a kisungse u hitin, phatthei chang u hitin, ama a kingai jing u hite ti hi u le nao ho jouse tilkhouna ikinei nom u ahi. Pathen in phatthei nahin boh jing tahen.